Hi guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku tuh akan melakukan crazy squishy tag. Yeay! So langsung aja 42, let's get started. Oke, yang pertama squishy yang nggak boleh di squish orang. Kalau aku ini, aku Hello Kitty terus karena ini defeknya tuh parah banget. Aku buka ya guys. Tuh ya guys, ini ada kucingnya gitu. Tuh, oh my god guys, it's defect parah banget. Kok kayak gini ya guys? Padahal aku tuh sukanya ngelak ini. Gak tahu kenapa udah keren. Next, squishy yang pernah dibawa di sekolah. Aku tuh cuma pernah tapi satu kali. Aku bawa yang ini donat ya, karena aku tadi bawa ini di sekolah. Oke, next, yang ketiga squishy yang menurut kalian manis. Kalau menurut aku tuh yang ini namanya jumbo tulisan. Maaf, bukan. Aku ini seperti donat karena tuh kayaknya tuh krimnya tuh manis banget dan aku ingin nyicipin guys, tapi nggak tahu tapi ini squishy jadi tidak bisa dicicipin ya. Langsung aja next. Maaf. Yang keempat squishy yang rare. Squishy yang rare aku punya sekali karena ini nggak tahu semua orang tuh nggak punya kayak gini ya guys kayaknya. Oke, next, yang kelima, kalau bisa buat squishy mau buat apa? Kalau aku tuh ingin buat jumbo punimaru atau yang pancake itu. Nah aku ingin buat itu tapi aku nggak bisa jadi ya. Next, keenam, squishy bentuk binatang. Aku squishy bentuk binatang, makanya green Hello Kitty terus karena ini kayak kucing gitu ya guys. Dan ini tagnya, ini soft and slow. Oke, next, yang ketujuh, DIY squishy. Kalau aku tuh yang mana ya guys? Bentar ya. Ini sebenarnya tuh aku mau buat rainbow cake tapi nggak tahu ini buat apaan nih, aneh banget. Dan ini warnanya merah, ungu, pink, apa gitu. Yang ke-8, squishy yang sering saudara squish. Kalau aku squishy twist bear karena pernah di squishy saudara aku yang pernah sama aku yang challenge itu. Next, yang ke-9, squishy yang mau kamu makan. Kalau aku, kalian tahu apa ini jumbo tulisan? Karena kayaknya tuh karena tuh ini jumbo tulisan itu kayaknya enak banget dan aku ingin makan. Tapi sayangnya ini squishy jadi nggak boleh dimakan deh. Udah, next, yang terakhir atau yang 10, squishy yang dikasih. Kalau aku stress banget